Hmư̆ hră hiăp Khua Yang Adai mơ̆ng hrơi Rơma, hrơi Khua tal 22. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mă Luka črăn 5, glông 33 truh kơ 39. Gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ƀing pô juăt tui Yôhan rai dŏ ư̆ ă hăng iâu laĭ, tơm ƀing pô juăt tui ƀing Pơčơlah hrup mơ̆n. Pơ ƀing juăt tui Ih pơkrŏng kơ mơñum ƀơ̆ng. Yêsu laĭ kơ gơñu: Tui mơ̆ gih pơgŏ ƀing tŭ ƀing dăm rŭng dŏ ư̆, lơm han phrâo dŏ tơm gơñu? Samơ̆ amra truh dŭm hrơi arăng mă đuaĭ han phrâo mơ̆ng gơñu. Anŭn gơñu amra dŏ ư̆ amăng dŭm hrơi anŭn. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng kơ gơñu tơlơi pơhmu tŭ anai: Ƀu hmâo hlơi hăk hĭ ao phrâo mă ha sa bơnal đah mơsĭt ƀơi ao sô. Plă ƀu tui anŭn, tơhăk hĭ ao phrâo, laih anŭn bơnal mă mơ̆ng ao phrâo ƀu kŭp hrŏm lui hăng ao sô. Ƀu hmâo hlơi lui trâo tơpai phrâo amăng git sô. Plă ƀu tui anŭn, tơpai phrâo amra pơčah hĭ git, git klĭt hŏk tơpai reh git. Ƀiă dah tơpai phrâo brơi trâo amăng git phrâo. Hăng laĭ kơ mơñum tơpai sô ƀu hmâo hlơi kiăng tơpai phrâo dơ̆ng tah. Kơyua dah arăng laĭ: Hiam tui hlâo yua tui đưm. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng adơi khăp. Mơ̆ng hrơi anai, mông anai, jing hĭ hmư̆ hră hiăp Luka črăn 5 anai. Mơ̆n mơ̆ng pran jua kâo ñu čih pơhmu tŭ hăng anai. Gơñu laĭ dơ̆ng kơ ƀing tơlơi pơhmu tŭ anai ƀu hmâo hlơi hăk hĭ ao phrâo mă hĭ bơnal ao phrâo sĭt pơ ao sô. Yua hăng pran jua kơ anai. Kơ lĕ đaŏ git sa čô Khua Yang Adai. Đuaĭ glaĭ Khua Yang Adai, mơ̆ păt glaĭ ƀơi tơlơi anŭn. Tơl mơ̆n mơ̆ng pran jua kâo. Jing hĭ sa čô Khua Yang Adai ñu brơi jing mơ̆ khul mơ̆ ŭt. Mŭt jơnum tơki kơnang sa čô ñu yơh. Ƀu tui dơ̆ng ôh, lĕ hăk hĭ ao phrâo sĭt nao pơ ao sô dơ̆ng. Ñu hmâo tŭ sa dơ̆ng, lĕ tơpai. Mă tơpai, ñu trâo nao pơ nao git sô. Jing hĭ tơlơi čah yơh. Yơh tơlơi jing ană Khua Yang Adai laih, jing Yêsu Khua laih. Tơki kơnang sa čô ñu yơh, ñu yơh pô git gai wai lăng ñu yơh, pơgang ñu yơh, jing djŏp mơta rai mơnơ̆ng. Mơ̆ ta đuaĭ glaĭ jing ană Khua Yang Adai, tơlơi jing kơnang sa čô ñu. Jing hĭ đuaĭ nao gah sô dơ̆ng, đuaĭ wĭt đuaĭ nao, tơlơi git ha sô ñu. Tơlơi ñu sô laih, ñu anăp čơrem rai nao čah yơh. Jing ta đuaĭ tơki kơnang sa čô pô phrâo yơh. Ta mă lơ̆m phrâo, ta ôh ao phrâo yơh. Ta ƀu tui lĕ mă phrâo, ñu pơmŭt hăng sô. Mă sô mŭt hăng phrâo, jing hĭ tui dơ̆ng ôh, yua kơ năm sô đưm, ta lĕ jah ta lui laih, sô laih. Anŭn pran jua kâo mơ̆n, kâo lĕ ăt bơni mơ̆ng Khua Yang Adai, bơni Yêsu Khua mơ̆n. Čang kơ pŏk pơ mơ̆n mơ̆ng tui čan kơ hur har, čang thâo kơ kơnang mơ̆ng Khua Yang Adai. Mơ̆ng tŭm hră anai čang kơ dŏ djă pioh lŏn tŭm tơlơi klă bruă hiam ñu. Mơ̆ng tŭm mơ̆ng tơlơi tŭm hră anai kâo bơni kơ Khua Yang Adai hăng bơni tui tăng mơ̆ng mă kơ ană pơjua. Amen.